კუჩხებურთიში ფუტბოლიში მურუცხი ხვიჩა კვარაცხელია კოლხინა რენ გიჩქინანი, აწი შკულე გაჩქინენან. ხვიჩა კვარაცხელია ოქორთურაში ნანა ნოღა თიფლისის დიბადუ, მარა ნანა დო ბაბა მუშითი მერგელონას დიბადეს, დირინეს. ხვიჩაში ბაბა წალენჯიხური რენ, ოქუტე ნაკიფუშენ. ჰიმუთი პროფესიონელი მაბურთე რდუ დო ბურთი ოსთერუ ნაკიფუს გიოჭკუ. სვა ჯოხო წალენჯიხას ნა იძირენ, წალენი ჯიხა მუ რენ, ირის გიჩქინან დო ნაკიფუ, კერფი, ჭეფრი ნა იყვედუ სვა რენ. კერფი ჭეფრის მერგელურის კიფი უწუმერთ დო ჰა სვას ემუშენი ნაკიფუ გიოძინ. ჰაწი წალენჯიხასთი დო ნაკიფუსთი ხვიჩაში აფიშეფე დიდო მაწირენან. ხვიჩა კართა მონჭინორას იაზის წალენჯიხაშა მულუტუ. მერგელონა დო მერგელური გიარეფე დიდო აოროფენ, მარა ირიშენ ბეჯითი რენ მერგელური ნა უჩქინ. ამციქა მერგელური მუში იუჯით. ბექა, მარგალურ გიჩქუნო ჩინჯინ. მიჩქ, აბა მუჭო წე. ხვიჩაქ თიფლისიში დინამოს, რუსთავის, მოსკოვაში ლოკომოტივის, ყაზანიში რუბინი დო ნაპოლის ისტერდუ. ხვიჩაქ ნაპოლი კალა 2023 წანას სერია ა ქამორგუ. 2025 წანაში წანაღანიშ კულე პარი სენ-ჟერმენის ისტერს დო ჰა კლუბი კალა ლიგა არი, მილლი კუპა დო სუპერკუპა ქამორგუ. ღომან ხვიჩა ირიშენ დიდო ნა იზმონდუ ევროპაში ფიროლეფეში ლიგიში ფიროლი დიღუ დო ჰა ლიგიში ფინალის გოლი ნა ამიღუ მაარანი კოლხი რენ.